Tuhun tu laitak eite sut ding Pasian thuman Lai Siangtho ahih leh pianthakna man tahtah le maw kisiana man tahtah ci thu hi ding hi. Pianthakna a man tahtah om a, pianthakna a man lo zong om hi. Pianthakna man tahtah cih tak ciangin tua pianthakna man tahtah pen bangtan kimang ding cih kantat om lo a, vantung gam tun dong cianga kimang ding, Topa Jesu kum dong cianga kimang ding cihna hi. Ahi zong pawlkhatte pen bel piangtha ci-in amaute piangthana pen nipi khat a kimang om a, nipi nih a kimang om a, kha khat a kimang om a, a kum a kimang om a, kum 10 cih haw a kimang om hi. Tua ci bang piangthanate pen pianthana man tahtah kici thei lo hi. Pula in Pasian tungah maw kisia kiana i nei tak ciangin tua maw kisia kiana pen a tawntunga a kimang dinga khatvei kisia kia ding hi a, kisia dinding dong, kisia dinding dong ding, mawhna bawl dinding dong ding cihte zong pen maw kisiana man kici thei lo hi. Tua hi a, pianthana man tahtah a na nei mi, maw kisiana man tahtah a na nei mite pawlkhat i etteh dingin i kikum ding hi. Mihing khat Pasian tungah hing ki-apin a mawhnate nuasia in Pasian thu sungah nakpi tahin hing lunglut in zung thu hing ha in a ngop theih nadingin a kicingin Pasian thuman thutah za in a theihzaw ciangin ama lungsima kuanin a sepsa mawhnate pan kikhel nopna maw kisia kia in a maw kisia kiana hangin lungsim pawhkeh za liangin a mawhnate kisia in Topa kung zuan a, tua ci banga khensatna Topa kungah ki-ap den ding ci khensatna nei a, khensatna a nei banah a si dong Topa tungah citak dingin Topa tungah kamciam pia in a hinna luite nuasia in Pasian deidan zui dingah a lungsim sungah khensatna ang nei banah tua khensatna banga a gamtat ciangin tua pianthana pen pianthana man tahtah kici a, a si dong tua bangin a piantha suah le gupna nga pan ding hi. Ei piangtha a cia a, nipi khat nipi nih, kal khat kal nih a kuma piangtha a doptol kiana pen bel kum tuan hinna ngana dingin kicing lo hi. Tua hi a, Mangmuhna lian 2 a neu 10 ah na thuah ding uh hamsatnate gingsih un. Dawimangpa in note pawlkhat thong sungah hingkhia in hing ze-et ding hi. Gimna na thuah ding uh ni 10 sung beh hi ding hi. Na sih dong un kei tungah hing citak vun. Tua hileh hinna lukhu kang pia ding hi. Topa Jesu kammal ahi hi. Tami pen Topa Jesu in Mangmupa John tunga na na kilah a, Salmina pawlpi mite kunga a gen dinga John tungtawn pansa a, a na thupuah i Topa Jesu i kammal ahi hi. Tua sungah ama in na si dongin kei tua hing citak vun, tua hileh nuntakna lukhu kang pia ding hi ci pan hi. Pianthana man tahtah a nei mite in Topa tungah citak ding, maw kisiana tah tawh Topa zuan dingin i si tawh donga citak ding. Tua hileh Topa in nuntakna lukhu ei pia ding hi ci-in ei na kham pan ahi hi. A si dong ua citakten hinna lukhu nga ding hi pan hi. Hinna lukhu nga thamcing hi pan hi. Piangtha pah ding ci lo hi. Si tawh dong ding cihna hi. Leitungah hauha nuamsa a om hi lel lei. Leitung thute tawh kizom a, angsung khualna, dei-amna, tuate hanga piangthana le lawppah mawhna tawh kum tawna a nuazui ding. Topa Jesu deih ahi. Ama i singlamteh pua dingin, ama i deihna bang nungta dingin, kotkot cih lampi zui a, om ding i hi a, a dih piangthate ahi in, bang khat a nopsahna ding a englelte, unau sanggam, nu le pa, bel le phung a na a, a piangtha a, a kineidelte, tuate zosia pen bel Topa i deihna tawh kituah lo a, Topa in tua ci banga piangtha dingin ei deih lo hi. Khensatna om lo a, a kituiphumte pen bel ahih leh ama a dingin na zahhuai mahmah a, mihing khat in ka si tawh dongin Topa sungah citah ta vang hi, ka mawhna zosia nuasia ta vang hi, ka mawhna zosia nuasia in Topa nuazui ta vang hi. Topa in a siangtho a nungta dia i deih ahi zia in, keima i deih lam bang bawl siang Topa i deihna bangin nungta ta vang hi, ci a khensatna nei lo pi a tui kiphum a Topa Jesu nua a zui lelte pen bel ahih leh Judas Iskariot bang hi ding a, tua ci bang pianthana, tua ci bang kipum apna sanga zahhuai zaw bangmah om nawn lo hi. Khutkhuat cih zui sawm lopi in, khentatna lungsim om lopi in kimot tuiphum ding hi lo hi. Tua banga kimot tuiphumna in a kiciansiah a ahih leh hell ei tut ding ahi hi. A hangin a piangtha sa mite in pen bel, mawh kisia kia mite in khan khat a tuiphumna pen bel khat vei beh la ding hi a, ahin zong mawh kisia lopi, pianthana man nei lopi, a kician lopi a, lawptawp thu a tuamtuam teng tawh a kituiphumte, upna nei lopi a kituiphumte pen bel amate a dingin a piangtha san kingaihsun ta uh ahi zia in, amate a dingin pen bel piantha kiana ding om thei nawn lo a, amate a dingin napi ta in dahhuai mahmah hi. Samuel nihna a lian 12 sungah kamsangpa Nathan hun hi a, tua mi hun lai pen David in a galkap mangpa Uriah zi na na mawhpih hi. Pasian kungah a mawhnate kisia in a thum ciangin Pasian in a nasepna sa ahi a mawhnate maisa a, Topa tungah ama pen bel a mawhna, tua ci bang mawhnate nei kia nawn lo hi. Tua hi a, ama in Topa tungah a mawhna zosia thumin ippi puan silin la, ippi puan silin leivui kibuah a, tua ci banga a mawhna zosia a thum ciang Topa a mawhna a maisak pen ama in mawhna sem kia nawn lo hi. Samuel nihna a lian 12 mah David in tamthu a zak ciangin Nathan kungah, Topa tungah ka khial zo hi, a ci hi. Tua ciangin Nathan in David kungah, Topa in zong na khialna ang maisak zo hi. Nang na sisih ding hi, ci hi. Tua hi a, mawhnate pen bel lungsim takpi tawh kisia in Topa tungah ki-ap takpi in mailam hunah sem nawn lo ding ci Topa sungah khensatna nei in ki-apna nei hi leng hi lel lei Topa in ei maisak hi ci pen kimu thei a. Ahin zong Topa in ei maisakna hangin eite in a khuan a zi lahlah dinga mawhmawh theihna khuan om hi lo a, tua i sepsa mawhna pen sem kia nawn lo ding ci thu hi. David in ama i mawhna Pasian a maisak zawh ciangin tua ama i mawhna ahi mi zi mi ta tawh mawhna pen bel na na bawl kia nawn lo hi ci pen kimu thei hi. Late 32 a neu 5 ah, ka khialnate nangma tungah kang pulak a, ka mawhna ka imsih hi. Ka khialnate zosia Topa tungah ka pulak ding hi, ka ci hi. Tua zia in ka mawhna ei maisak hi, nei maisak hi ci hi. David kammal ahi hi. A mawhna kisiate, a sepsa mawhnate panin mawhna nakpi ta a kisia taktak a lungsim pawhkeh leng a kisia hileh Topa in maisak a, ahi hangin nidang cianga a mawh dingin Topa in a khuan a piupiu hi nawn lo hi. Johan a lian 8 sung sim hi lel leh numeinu thu kimu hi. Numei khat pen pasal tawh a maw laitakin Judah mite in hing man uh a, ama kungah ang zawpi tak ciangun amaute in Mosi thukham ah hileh taminu pen Mosi thukham tawh kituan thukhen ding hi lel leh suautuma se a tha ding ahi hi. Ahin zong nang bangci bang thu na khen ei, na khen diai a ci ciangin Topa Jesu in lei lah puisuh a, taminu pen bel thukhen ding hi mah hi. Ahin zong ken mawhna nei sin a ci penpen in ing sep masa un. Suang in sep masa heh ci hi. Tua ciangin amau a mawhna khat zaw khat, khat zaw khat a lungsim sung uah kiphawh in mawh nei kisa siang uh ahi zia in amau zosia pei siang a, a tawpna numeinu le Topa Jesu beh cian hi. Tua hi a, Johan a lian 8 neu 11 en hi lel leh numei in, Topa aw, kuaimah in thu ei khen lo hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in zong, ken zong nang tungah thu kang khen si hi. Pei lel mawhna bawl nawn sin, na na ci hi. Tua ci banga Judah mite numeinu suanga sep ding a kinga lo ciangin Topa Jesu in, numei aw, nang thu ang khen ding a om si amah, tana hawn suangin ang sep si uh mah, thu ang khen si uh mah, ci ciangin ama nu in, kuaimah in thu ei khen lo hi. Amau a pei siang ta hi, ci hi. Tua hi a Topa Jesu in zong, kei zong thu kang khen si ding hi, ahin zong na na maw nawn sin, ci hi. Mawhna bangzah ta in i bawl zongin maw kisial kia hi lel leh Topa in ei maisak ci pen. Tami munah Johan lian 8 sungah numeinu pen Topa in a sina ding pansa in gumkhia a, Topa Jesu om lo hi lel leh suangtuma kisep a kithat ding pen Topa in a sina ding pansa in a gupkhiat banah ama in Topa tungah, Topa in numeinu tungah thu khen lo a, a mawnate maisak hi. Ahi hangin tua a mawhna a maisakna pen bel a kia cianga a sep nawn lona dingin Topa in ama kungah thu pia hi. Tua hi a, a piangthasa mi khat in Topa tungah ki-ap a, i mawhna zosia i pulak zawh ciangin mawhna i sep nawn lo ding Topa in ei kalh ahi hi. Mawh nuamna lungsim nei nawn lo ding Topa in ei kalh ahi hi. Topa i deihna banga nungtata ding ei kalh ahi hi. Topa i cihna banga gamtata ding, a thu mangta ding Topa in ei kalh ahi hi. Johan a lian 12 a neu 3 ah, tua laitakin Mary in a manpha mahmah rat sathau namtui thawl khat hing peipih a, Jesu keng a nu ciangin a sam tawh a nulpih hi. Tua inn sung zosia sathau namtui gim hing nam hi, na na ci hi. Tua Mary pen numei kizua thah dinga kibawlnu hi a, Topa Jesu hangin suang tawh seh a, Judahte in suang tawh seh a si ding hi napi Topa Jesu hangin tua mi sina tawh ama a kipel ahi hi. Tua ci banga Topa Jesu in nidang ciang le na na maw nawn sin a cihna tawh ama piangtha a, Topa tungah lungdam mahmah hi. Tua laitak a suanga a kisep dinga a kibawl numei pen a min kigelh lo a, Johan a lian 8 sungah a min kigelh lo a, Johan a lian 12 sungah a min na na kigelh a, tua numeinu pen hileh Mary kici ahi hi. Tua hi a, amah in Topa i a pianthak ciang Topa tungah a thu mangin Topa pahtawi nuamin Topa maipha ang suita ahi hi. Tua ahi hi pianthakna man kici taktak pen. Amah in a nei sunsuna a khol ahi sathau namtui pen bel hing dengin Topa Jesu keng a sam tawh nulpih a, a inn sung zosia namtui hi ci hi. Pianthakna man nei mi i hina leh Topa Jesu i deihna bang i zui ding, mawhna sem nawn lo ding, Topa i pahtawi nuam ding, ama i zumpi lo ding, ama i deihna bangah i nuntat ding ahi hi. Tua Mary in pianthakna man taktak a na neih zia in Topa in na na mawh nawn sin a ci thu manga Topa pahtawi nuamna a na neih banah Topa Jesu kivui in zong a luangpa namtui zut dingin a kihal ahi numeite lah ama na na pei a, Magdala Mary a kici pen tua numei kizua suanga se a thah dia kibawl nu mah ahi hi ci-in Lai Siangtho siamte in gen hi. A mawhnate kisia in mawhna bawl nawn loin Topa in ama a hotkhiat zawh ciangin Topa pahtawi in a sathau namtui tawh a kengte sathau namtui a sam tawh a nulpih banah Topa si ciang nangawnin a luang zutte lah ah, zingmawng phalva pada peite lah ah ama pen Topa i kivuina dong pen bel na na zui hi. Mawh kisiana man taktak le pianthakna man taktak kici tua bang ahi hi. David kumpipa tungtawn pansa in zong kimu thei a, tua tungtawn pansa in tammi numeinu tungtawn pansa in zong kimu thei hi. Mate lian 28 a neu 1 ah, Sabbath ni zaw kal khat a ni masa ni phalva pat hunin Magdala Mari le a dang Marite hanah pei uh hi na na ci hi. Tua Magdala Mary cici pen ahi hi. Jonah a lian 3 a neu 1 pan 3 ah en hi lel lei. Nineveh khua mite pen kisia mahmah lua uh ahi zia in Pasian in amate pen bel kal le meikuang tawh hal dingin a gen dingin Jonah na na sawl hi. Tua hi a, Nineveh te mawhna kisia uh a Jonah i genna hangin mawhna sungah a kibualna panin piangtha in laippi na na sil uh a, tua mi zaw a pansa in amaho in mawhna na na bawl nawn lo uh hi. Jonah lian 1 a neu 1 pan 17 ah en hi lel lei. Tua Jonah pen bel Pasian in Nineveh khua mite pen a mawhna uh gol lua ahi zia in amate Pasian in susia ta ding hi ci a, a gen dingin Jonah pen Nineveh khua pei dingin sawl napi in ama pen kilehhei in Tarsas khua langah pei a, a tomin gen hi lel lei. Tua Tarsas khua langah a pei tak ciangin tembaw-pi tung khatah tuanga, tua tembaw-pi i a tawng penah ama tosuh hi. Tua tungtawn pansa ama i zia in tuipi tuihualte khangin huihpi guahpi kia in a om a, nausong ciangin mi zosia om thei nawn lo. A puante uh, a vante uh, a van gih zosia uh tuipi sungah khia in tua ci bang a om uh a, a Pasian ciat bia in da in kap in om uh. Ahi in zong Jonah pen a tawng a kimu a, nausong ciangin tua Jonah a mu tak ciangun thu a dawh ciangun kei zia hi, tuipi sungah ei khia un ci hi. Tuipi sungah a khiah ciangun pen bel Jonah pen bel ngapi in vala ngapi gil sungah om hi. Tua hi a, ama pen ngapi sungah si nai loin a op laitak in ama pen bel a mawhna kisia kia in Topa tungah, Topa aw, ei gum in, ka mawhna ka khialnate ei maisak in, na thu ka gen kia ding hi, a cih tak ciangin ama pen Topa in a thungetna, a maw kisia kiana sang hi ci pen kimu thei hi. A piangthaksa mi khat pen Topa Jesu i nuazui ahi banah a thumanna le leitung mite tungah Pasian in a gamtatna uh tawh kituah a thukhen ding ahi lamtak uh hilh dingin Topan Jonah bangin eite zong tavuan ei pia hi a, eite in Jonah banga i i letai lo ding. Topa ei cih banga i nuntak ding Topa in ei deih ahi hi. Jonah pen Topa i cih banga sem dinga gen dinga pei hi napi Pasian solin Tarsas khua langah Nineveh khua a pei dia kisawl pen Tarsas khua langah le pei a, a le peina zia in bawlsiatna thu hi. Tuipi tungah hamsatna tuamtuamte thu a, ngapi gil sung dong ciang tung hi. Ahi in zong a mawhna kisia kia tak ciangin Topa in a mawhnate sanga tua a mawhna a kisia kiana hangin ama i sep ding ahi Topa Pasian i thugenna pen Nineveh khua ah a gen kia hi. Tua ci banga a gen kia tak ciangin Jonah a lian 3 neu 1 pan 10 ah tua Nineveh khua mi zosia a unpi in piangtha uh hi. Maw kisia kia mi khat in Topa Jesu a zuan kia mi khat in pen Topa pen bel lebawl lo ding, ama ei ci banga nungta ding Topa in ei deih hi a, Jonah banga letai lo a, i letai phial ta le zong Topa tungah i mawhnate kisia kia a, Topa i deihna bangah i sep kia ding a kihanthawn nuam i hi hi. Lai Siangtho sungah Saul pen mipil mahmah, biakna makai, Judah thukham hilh siate lah a, a pa ahi a, Sanhedrin kici Lai Siangtho sang tua lai-a Judah Lai Siangtho sang a kakate lah a, a sensang penpen mipil 70 kitelte lah a, ama mihing khat a a pa ahi hi. Ama pen bel Pasian nasemin kibawlin Pasian mite bawlsiate lah a, a lamkai pawlah a pa ahi hi. Tua ci banga ama in Pasian mite bawlsia a, a op hangin ama pen bel Pasian nasem mah a, a kingaihsun ahi hi. Ama nasep a manin ngaihsun a, Pasian nasem mah le Pasian minthanna dingah a sem mah in ama le ama a kingaihsun ahi hi. Stephen kithah dingin zong ama om a, a kithah ding zong a thukim pawlah a pa ahi hi. Sawltak lian 7 a neu 58 ah khuapu lamah kaikhia in suang tawh a sep uh hi. Stephen a sep mite in a puantual silh uh sua in Saul a kici tangvalpa i kephungah a kuai uh hi ci hi. Stephen kithah dingin zong Saul pen bel a thukimte lah a pa a, tua a sep dingte puan keppia ci-in kigen hi. Ama pen tua laitakin khangdawng mahmah, tangval mahmah, thahat mahmah laitak hi tua hi. Sawltak lian 8 sung na na sim lecin tua sungah Pasian i pawlpi mite a kibawlsiatna Saul mahmah lamkai ahina zong kiciantah in kimu thei hi. Sawltak lian 9 a neu 1 pan 5 sim hi lel lei. Saul in Pasian mite that ding man ding le Jerusalem a puah dingin laila a Damaska khua lampi ah a peito hi, ci thu kimu thei hi. Tua banga a pei laitakin khuavak in vantung pansa in khuavakpi khat Pasian i khuavak in ama kap a, ama a mitka in bangmah mawngmawng mu thei nawn loin tua khuavak i vangliatna tawh a mit hah thei loin bangmah khua phawk thei loin sakol tung panin kia a, tua laitakin Saul aw, Saul aw ci a hatna aw khat ama in za hi. Ama in koi na hei ci a, Topa aw koi na hei ci a, a dawn kia leh tua aw gingin nang bawlsiat Jesu ka hi hi ci-in a gen hi. Tua tak ciang a neu 9 ah Saul in ni thum sung an ne loin a mitkhua mu loin a om hi. Anania kici nuazuite khat Topan mangmusah in Saul lutang tungah a khut nga in thu a ngetpih leh a mit in khua mu ding hi a, Saul pen Khristiante manmanpa, a thatthatpa ahina pan Pasian mizah mahmah, a nasia mahmah mi khat hing suah ding ahina thu zong Pasian in, Topa Jesu in Ananias kungah na na gen, na na pulak hi. Saul in ama pen bel khuavak in a kap laiteh in, Topa aw, koi na hia ci ciang, nang bawlsiat Jesu ka hi hi ci hi. Tua hi a, tua leh Saul in, ken bang semin bang bawl ding ka hei a ci tak ciangin Topa in khua sungah pei in, ama pen bel ni khat ni ciang ama mizahpa ahina ding thute pen bel Topa in gen a, Ananias tungah zong a gen ahi hi. Sawltak a lian 9 a neu 17 pan 18 ah tam thute a kicianin kimu thei hi. Tua ciangin Saul in pianthana man tahtah hing nei ta hi. Pianthana man tahtah ang neih ciangin Sawltak a lian 9 a neu 19 pan 20 sim hi lel leh. Tua ci banga Ananias in Saul tunga Topa kunga thu ngena a khut a ap, a khut a ngat ciangin a mit sung pansa in ngalip bang a lip khat hing kia a, a ngaihna bangin ama in khua mu thei kia hi. Tua ci banga khua a mu theihna ding sungah ni thum sung an ne lo a a opna sungah, tui dawl lo a opna sungah a mua op hi loin, Topa aw, kei a bangci dinga nang deih a hei ci-in sunin zanin an ngawl tui ngawlin Topa tungah ki-ap a, thu ngenngen, thu ngenngen hi ci-in Lai Siangtho siamte in gen hi. Tua tungtawn pansan ama pen bel koima i dem zawh loh Pasian i thugen minthang penpen pa ang suah ahi hi. Topa in ama a zah theihna zong ama ki-apna hang mah ahi a, ama maw kisiakiana hang mah ahi hi. Tua zawh ciangin Saul ang piantha taktak ciangin Topa deihna bang sem dingin ang kipan ta a, Sawltak lian 9 a neu 19 pan 20. Tua zawh ciangin Saul in Damaska khua a a om nuazuite tawh tawlkhat sung a om hi. A neu 20 ah Jesu pen Pasian Tapa ahihna thu pen pulpit tungah tan nga loin gen hi na na ci hi. Saul pen ang piantha tak ciangin mi tampi takte in lamdang sa mahmah hi. Jesu nuazuite a that a manpa, a bawlsiapa, a nuazuite tawh tun kipawlin Jesu thu a gen ciang Judah mite khuapi lutna kotah ama Judah mite in tha dingin na na buh uh a, nuazuite in bawng sungah koihin kulhpi pulamah damdamin khia uh hi. A neu 25na ah tua mi thu kimu thei hi. Sawltak lian 9 a neu 25na ah tua mi thu kimu thei hi. Ama pen Saul ci min panin Paul cin a min kikhel a, Pasian a ding bawlsiatna tuamtuamte gentheihna tampi tak thuahin Pasian mizah pente lakah a kihal khat ahi hi. Ama in Lai Siangtho thuntha sungah Lai Siangtho a tam at pen, a tampi a at pen Sawltak Paul i ci ahi. Ama original min pen Saul hi a, Paul a kikhel kia ahi hi. Pianthana man neite in Saul bangin i mawhna zosia kisia kia a, i mawhna zosia sem nawn lo a, Topa i deihna bang sem ta ding Topa in ei deih ahi hi. Ama a dinmun en hi lel leh a dinmun a sang mahmah ahi a, Judah thukham hilhsia 70te lakah a pa ahi hi. Ama pen a piangtha in kiseh hi. Ama pen Pasian nasemin kiseh hi. Ahin zong ama nasepin aman man a ci thu hi a, Pasian deihna tawh kituah lo hi a, nang bawlsiat, Pasian nasem dia pei hi napi in, nang bawlsiat Jesu ka hi hi na na ci hi. Thukham hilhsia sem, Judah gam buppi a uh a lamkai thukham hilhsia 70te lah a pa hang, ama pen a piangtha nai lo na na hi maw ahi hi. Tua hi a, pianthana man tahtah a nei nai lo sia tampi tak zong koi pawl, koi pawl sungah om kha ding hi cih pen Saul tungtawn pansa in zong kimu thei hi. Saul in ama i zate, ama i neih mipi i piak patatna vangliatnate le a neisa a lamsa nate nuasia in a tha in tawmcilih no khat ahi, sip khat pha ahi, sabeh a a kibengh, savai a a kivai, galvai a a kivai, tua mi Pasian i pawlpi themkhatte tawh kipawl ta a, gilkial dangtakna teng thuah ta hi. Ama in a nidangin muncin tengah a pei ciangin a kidawn a kizatat ahi a, a thugen ciang mi tul tampi tak sibin kingai, a thu kingai hi napi in, tuni-in ama in Pasian thuman thutak a theihna hangin a sia hihna, a thukham hilh sia hihnate, tua mite pen bel pamaisa loin Jesu Khazih tawh ang kimu taktak ciangin tuate zosia pi nuasia in sip khat pha ahi Pasian i pawlte tawh hing kipawl a, Judah mi zosia in tha ding a sawm nangawn dong ciang pen bel ama pen bel Pasian mite tawh hong kipawl nuam zaw ta a, tua khuapi sung pansa in mi tampi takte in kuada cingin that nuam a op laitakin zal lai-in nuazuite in bawng tawh a pang langah, kul pang langah an dap khiah liang hi ci hi. Tua hi a, Saul i pianthana banga i piantha ding, i deina zosia, i minthanna a neisa ahi phial zongin Pasian i deina tawh kituah lopi patatna tuamtuam nei i hi a, i zotna mun kotkot ci i lo a, kottan zo lampi ahi leh ipla lo a, Saul banga nuasia a, Pasian i deina banga nungta a, Pasian pawlpi kocih sung, Pasian thuman kocih sung, Pasian i nuazuina kocih sunga i nuntak ding, i etteh ding, Saul eite a dingah etteh tak mahmah ahi hi cih pen Lai Siangtho sunga a om dungzui-in Sawltak Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tua mi ahi hi, pianthana man taktak cih pen. Tua leh a tawpna langah lutto vai hi. Peter zu i pianthana zong pianthana man mahmah, etteh tak mahmah khat ahi hi. Nuazui Peter zu pen nuazui dangte le Topa Jesu tawh ama haw kum 3 val sung kipawlin Topa Jesu in misi a thawsahnate ah ahi in, na lamdang tampi a bawlnate, cinate a damsahnate, kengzawte lam a peisahnate le Topa Jesu mahmah mual tungah mel kilamdanna a nei laitakte, tuate zosia Peter zu in mu a, Topa Jesu in mihing tungtawn pansa a a piang thei ngiat lo hi. Mi 3000 a vanate, a lumlum nga le ngasa tang ni tawh mi a tultul a a na vanate ahi in, na lamdang tampi tak a kibawlnate, Kana khua mopi pawi a tui kim lai Topa Jesu in lenggayu a suasahnate, tuate zosia ama mit in na na mu hi. Tua ci banga a mu hang ama pen bel hun khat ciangin Topa tungah hing kip zo nawn lo maw hi. Topa Jesu in ama a kimat ding cuten in na na gen a, tua ci banga a gen laitakin a nuazui dangte mawngmawng koima ham lo, Topa, ken nang uh vang e, lunghimawh sua, ko tengin nang im va ung e, tua si leh talang a nang taipih va ung e, ci-in a nuazuite in bangmah na na gen het lo hi. Ahi hang Peter in bang na na gen he cih leh, Topa Jesu in ama a kimat ding, a kibawlsiat ding a gen ciangin, Topa, ken min nang taisan nan hi leh, ken nang taisan siang, ci-in Topa tungah na na gen hi. Ahi zong Topa Jesu in a khuan masangin thum vei nang ngial ding hi, na na ci a, tua bangmah in Topa Jesu a kimat zaw a kipansa in ama in thum vei na na nial hi ci pen kimu thei hi. A thumveina in aalu hingkhuangin Topa lang a et a ahih leh Topa in ama na na le et kia in tua tungtawn pansa in na sa mahmah hi. Kum 3 val sung Topa Jesu nua zui napi a piangthak nai lo na na hi maw a? Aw, ama in a khuan a zah ciangin ka Topa in aw, zani ta a, a khuan masangin thumvei nang ngial ding hi a ci pen, aw, tangtung sam e ia, kei Topa ngial hi ta nge ci-in a mawhna nakpi takin kisia in ama ngentangin tai a, khomutang khat lah kabin a lungsim pawkkeh za liangin kisia hi. Tua in mawh kisiana man taktak ahi a, Peter uh pen tua ci banga ang kisia zawh tak ciangin nuazuite sui kawikawi, sui kawikawi in nuazuite tawh kipawl nopna lungsimte hing nei kia a, Topa Jesu sihna pana a thawh kia ciangin han sungah ama a lut masa pen hi a, Topa Jesu in han sungah a nusia hi a puan tualpi zong Peter uh a tham masa pen ahi hi. Nausawng ciangin Peter uh pen a mawhna nakpi tak a a kisiana ah Topa ngial kia nawn loin Topa adingin citahin a ngop ciangin Pasian i zah mahmah mipa hing suak a, ama in pawlpi ang pian masakna dingin Pentecost ni a Kha Siangtho kibuakna lah ama thugen dingin a pang masa penpen in ama hing om ahi hi. Tua tungtawn pansa in Peter uh pen Topa tungah a mawhnate kisia in pianthakna man kician taktak ang nei tak ciang ama in Topa adingin si in a si dingin zong Zawmahte in thah dinga a bawl tak ciangin ka Topa pen a tung lai-a kikhai ahi zia-in kei ka bungbu lai-in ei khai vun, kei a tunga khai ding kilawm sing ci-in Peter uh pen bek singlamteh tung pansa in a bungbu lai-in kikhai a, namta tawh sunin Zawmahte in a that uh ahi hi. Topa Jesu adinga a si tawh donga citak, a si tawh donga dinga mawh kisia, a si tawh donga dinga Topa nua a zui hi a, Peter uh pen bel eite adinga etteh tahcing mahmah mi khat ahi kiana thu kimu thei hi. Tua hi a, pianthakna man taktak i ci pen bel ba khat ba nih, kal khat kal nih, kum khat kum nih beh a piangthak ding hi lo. Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui kiphumna ngentang beh piangthak tang ci a kimuanna ding hi lo a, i si tawh donga citak ding, i mawhna i khialna zosia nuasia ding, Pasian i deihna bang zui ding, Pasian i deihna bang a kocih lam zui ding. Tua mi i zuina, Pasian i thuman thunungta, Pasian i tetti a i hih theihna banga sem ding. I hih lahna Topa in ei kal lo, i hih theihna bang ciat a Topa adinga sem ding. Tua pen bel i si tawh donga citak dinga Topa in ei deih ahi hi ci pen ama i thusiangtho sunga om ahi, ama i kammal sunga etteh dinga a om hi. David ahi-in, numeinu ahi-in, Jonah ahi-in, sawltak Paul ahi-in, Peter zuhte ahi-in, amate tungtawn pansa a i etteh thei dingin Topa in ei kal zo hi. Tua hi a, nang le kei in pianthakna man taktak i nei theihna dingin lungsim takpi tawh mawh kisia kiana i nei ding kisam a, tua mawh kisia kiana i neina pen Pasian tungah ki-ap takpi a, tua i mawh kisia kiana kum tawna i si donga a kimang ding mawh kisia kiana i nei ding thupi hi a, tua ci banga i kisia kia ciang a luinate ahi, Topa i deih lohna zosia nuasia a, Pasian deih lo pawlpi nuasia a, Pasian deih pawlpi sunga a tha a ki-ap a, hinna tha a a hin cianga tua pianthakna kicing i ngah thei ding ahi a, pianthakna man taktak le mawh kisia kiana man taktak ci pen hing kicing thei ding hi. Korin nihna a lian 5 a neu 17 ah, tua ahih manin mi khat peuh Khrih tawh a kipawl ciangin mi tha a suak a, a mi lui nate tawpin mitha a nga ta hi, na la ci hi. A luina zosia kikhel a, a tha nuntatna a hing dinga Topa Pasian in eite ei deih ahi a, i simsa Lai Siangtho sungah a om mi siangthote i nuntat dante etteh a i hin ding Topa Pasian ei deih ahina thu a kihanthawn hi. I genkhiatna zosia Topa Pasian in ama deihna banga pianthana man kician nei ding le mawh kisiakiana man kician nei thei ding thupha ei pia kim ciat ta hen. Amen.